A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Korv-lienh yie wuov dauh Zaangc Diex, yie bieqc taux Ziouv nyei singx dinc, gueic jiex ndau yaac suonv hnyouv nyei yiem Ziouv nza'hmien. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, yie bungx hnyouv Ziouv nyei hatc maaz. Tov Ziouv dorh yie dongh buangh kouv naanc. Yie sienx Ziouv Yesu, gengh bungx hnyouv Ziouv, nyungc-nyungc zoux ziangx weic Ziouv ganh nyei mbuox. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Yie tov ceng Ziouv gengh hoqc haic. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx bangc dienx taaih hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiez gorn yiem Hakv^gai da'nyeic zaang da'hmz mingh taux da'juov yiemc. Hakv^gai da'nyeic zaang da'hmz mingh taux da'juov yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn, mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh yaac dorh mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou orqc. Yie mbuo hlaang jienv tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Yie mbuo tov Singx Lingh tengx benx fin-saeng, dorh yie mbuo haih mengh baeqc naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz, dongh Ziouv Tin-Hungh longc Singx Lingh fiev daaih bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih ganh korv-lienh tengx yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz, bun joux-joux waac haih porv duqv mengh yaac porv daaih nqaengc nyei bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv. Dongh haaix norm dorngx mv nangc bieqc hnyouv, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh koi hnyouv, bun yie mbuo mengh baeqc dongh Ziouv oix njaaux nyei. Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh nyei waac maiv haih hiuv duqv nzengc taux Ziouv nyei ndau wuov hnyouv, Ziouv nyei za'eix. Mv baac dongh yie mbuo haih mengh baeqc bieqc hnyouv nyei dorngx, tov Ziouv nyei Singx Lingh longc nzaaux nzengc daaih weic tengx yaac ndau wuov ceix mbuo nyei sienx fim, tengx yie mbuo henv faaux yiem Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh dorh muangx nyei yietc zungv fih hnangv nyei duqv juangc jienv hoqc hiuv naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz, weic mbenc ziangx yie mbuo nyei ziangh maengc zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo jiez gorn yiem ih hnoi yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hakv^gai da'nyeic zaang da'hmz mingh taux da'juov yiemc. Yiem da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Naaiv se meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih wuov zanc, yie caux meih mbuo liepc jiez nyei ngaengc waac. Yie nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo mbu'ndongx, maiv dungx gamh nziex. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh orn duqv haic mienh muoz-doic nyei hnyouv, yaac orn duqv I^saa^laa^en Mienh nyei hnyouv, dongh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih wuov zanc, Ziouv Tin-Hungh ganh liepc ngaengc waac caux I^saa^laa^en Mienh. Maiv zeiz I^saa^laa^en hnamv oix zoux kuv sic zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh ganh korv-lienh liuz caux ninh mbuo liepc ngaengc waac. Tin-Hungh gorngv, Yie nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo mbu'ndongx, maiv dungx gamh nziex. Ziouv nyei Singx Lingh oix yiem meih mbuo nyei mbu'ndongx, maiv dungx gamh nziex. Maiv gunv naaiv norm singx dinc maiv kuh mangc, mv baac Tin-Hungh gorngv, Yie nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo mbu'ndongx. Naaiv gauh longx nzueic nyei singx dinc. Mv baac Tin-Hungh maiv yiem, maiv maaih jaax-zinh. Maiv gunv mbuo zoux leiz-baaix biauv fai leiz-baaix dorngh, nzueic ndongc haaix fai Tin-Hungh nyei singx dinc, nzueic ndongc haaix, longc jiem ndongc haaix jaaix, nyaanh ndongc haaix camv, zoux daaih nyei singx dinc, zoux daaih nyei leiz-baaix dorngh, se gorngv Ziouv nyei Singx Lingh fai Tin-Hungh maiv caux yiem, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv maaih yietc aax mueiz, maiv maaih yietc aax jaax-zinh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Weic zuqc jaax-zinh se yiem Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux dongh yiem fai maiv yiem. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu fai Ziouv Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh laengz caux I^saa^laa^en yiem. Fih hnangv nyei Tin-Hungh yaac laengz caux dongh sienx Ziouv nyei mienh yiem. Naaiv maaih jaax-zinh, naaiv gauh longc jienv jiex. Naaiv bun cing yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac, Singx Lingh zoux maiv fih hnangv nyei gong. Zinh ndaangc Tin-Hungh yiem baeqc fingx mbu'ndongx, mv baac ih jaax hnoi ninh yiem Giduc mienh nyei maengc. Ninh tiuv dorngx yiem. Zinh ndaangc ninh yiem Tin-Hungh caux I^saa^laa^en nyei mbu'ndongx zuangx mbu'ndongx, yiem ninh mbuo nyei singx dinc. Mv baac ih zanc Tin-Hungh yiem Giduc mienh nyei maengc. Giduc mienh ziouc duqv longc longx jiex nyei ziangh hoc, dongh Singx Lingh caux mbuo yiem. Weic naaiv Ging-Sou maaih ziex yiemc dongh gorngv taux Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem. Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, koi mbuo nyei hnyouv bun mbuo zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv wuov zanc, mienh muoz-doic, dongh meih caux yie goiv hnyouv sienx Yesu wuov zanc, Ziouv nyei Singx Lingh bieqc daaih caux mbuo yiem. Weic naaiv Ziouv nyei Singx Lingh ih jaax hnoi se yiem Giduc mienh nyei maengc, yiem meih nyei maengc caux yie nyei maengc, caux mouz laanh mienh dongh sienx ninh nyei mienh, Ziouv nyei Singx Lingh caux ninh dongh yiem. Weic naaiv maiv dungx gamh nziex. Se gorngv maiv maaih haaix nyungc haeqv duqv I^saa^laa^en Mienh gamh nziex nor, hnangv naaic ih zanc Tin-Hungh nyei naamh nyouz gauh maiv horpc zuqc gamh nziex. Ih zanc meih caux yie dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maiv horpc zuqc gamh nziex mienv, Saadaan, weic zuqc mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo yiem. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, naaiv se meih mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih wuov zanc, yie caux meih mbuo liepc jiez nyei ngaengc waac. Yie nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo mbu'ndongx, maiv dungx gamh nziex. Weic I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh laengz ngaengc waac bun ninh mbuo hiuv gorngv Ziouv nyei Singx Lingh oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx, oix goux jienv ninh mbuo, dorh ninh mbuo maiv zuqc gamh nziex. Ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh, dongh benx Ziouv Yesu nyei jiu-baang, se dongh mbuo zoix yungz daaih nyei mienh, benx Yesu nyei jiu-baang, dongh maaih Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo dongh yiem, yiem mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, maaih Singx Lingh caux mbuo yiem. Weic naaiv maaih Singx Lingh nyei mienh maiv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, zipv Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo goiv hnyouv sienx Yesu wuov norm ziangh hoc, dongh wuov zanc meih fai yie, haaix dauh yaac baac, dongh wuov zanc dongh goiv hnyouv zipv Yesu benx Njoux Ziouv, dongh mbuo heuc zoix yungz nyei ziangh hoc wuov, dongh naaiv norm ziangh hoc Ziouv nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Naaic se mbuo cingv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Naaic se mbuo cingv Singx Lingh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv wuov zanc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv maiv dungx gamh nziex. Hakv^gai Sou 2 zaang 6 yiemc mingh taux 7 yiemc, Ging-Sou gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Maiv nangc lauh yie aengx oix nqamv nzunc lungh caux baamh gen, koiv caux ndau. 7 yiemc, Yie oix nqamv maanc guoqv. Maanc guoqv mienh nyei zinh zoih ziouc bieqc daaih. Yie ziouc bun naaiv norm biauv maaih njang-laangc buangv nzengc. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Maiv nangc lauh yie aengx oix nqamv nzunc lungh caux baamh gen, koiv caux ndau. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'yietv diuc mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh yiem naaiv zoux nyei jauv. Ninh maiv oix bun I^saa^laa^en Mienh mangc taux yiem baamh gen nyei jauv, mangc taux yiem buonv-deic kouv ga'naanh maiv nangc haih zoux haaix nyungc nyei jauv. Mv baac oix mbuo mangc Tin-Hungh weic ninh mbuo nyei za'eix, oix bun ninh mbuo mangc mingh go hoz nqaang hingv. Wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh oix I^saa^laa^en, oix dongh gan Tin-Hungh nyei mienh mangc taux hoz nqaang hingv, maiv zeiz mangc dongh yiem nitv fatv naaiv norm ziangh hoc hnangv. Mv baac mangc mingh taux gaux hoz nqaang hingv taux 1000 hnyangx nyei lungh ndiev, dongh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo Giduc Mienh za'gengh hungh hec hnamv yaac haih hnamv duqv dorngc. Mbuo kungx mangc yiem seix zaangc nyei jauv hnangv, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, meih kungx hnamv mangc taux yiem seix zaangc nyei jauv hnangv fai? Mbuo kungx hnamv taux mbuo lorz haaix nyungc nyanc, lorz nzunc lorz haaix nyungc hopv. Mbuo kungx hnamv taux gorngv ih hnoi mbuo maaih haaix nyungc, njang hnoi mbuo maaih haaix nyungc, deix hnoi mbuo maaih haaix nyungc, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc. Kungx mangc taux yiem seix zaangc nyanc hopv nyei jauv hnangv. Maiv haih mangc duqv buatc ganh diuh jauv. Maiv haih mangc mingh go taux 1000 hnyangx, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Hnangv yietc diuh mba'biei torngv jienv mbong. Naaiv diuh mba'biei se haaix nor? Ih jaax hnoi nyei jauv torngv jienv Tin-Hungh mbenc ziangx nyei za'eix weic mbuo. Ih jaax hnoi nyei jauv se hnangv mba'biei torngv jienv mbong. Nitv jienv mbuo nyei m'zing kungx buatc mba'biei hnangv, mangc maiv buatc mbong weic zuqc mba'biei maiv gunv faix haic nyei, mv baac ninh yiem jienv m'zing, mangc maiv buatc mbong. Maiv dungx laaic ih jaax maiv longx nyei jauv zoux bun mbuo hnyouv namx. Weic naaiv oix zuqc hiuv duqv weic Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh maaih za'eix. Se hnangv Baulo gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh heuc meih, heuc mbuo mouz laanh mienh, dongh zoix yungz daaih, dongh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu nyei mienh, dongh hnamv ninh nyei mienh, yiem maanc sic duqv longx. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Mv baac weic haaix diuc mbuo nyei maengc, weic haaix diuc mbuo ziex nzunc mbuo maiv haiz hnangv naaic, fai mbuo buatc hnangv maaih mba'biei torngv jienv mbong, maaih nyauv nyei sic, maaih dongh mbuo ih jaax hnoi buangh nyei jauv, zoux bun mbuo torngv zuqc Tin-Hungh nyei fuqv, torngv zuqc Tin-Hungh nyei laengz nyei waac. Yiem Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc mbuox mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, ei ninh nyei za'eix heuc wuov deix duqv longx. Naaic se hoz nqaang oix duqv longx nyei jauv. Maiv zeiz hnamv taux ih jaax hnoi hnangv, se hnamv taux hoz nqaang oix duqv longx. Gan Tin-Hungh nyei mienh oix duqv longx, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh oix duqv longx, hnamv Tin-Hungh nyei mienh oix duqv longx, muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oix duqv longx, hoqc Ging-Sou nyei waac nyei mienh oix duqv longx, muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nyei mienh oix duqv longx, muangx Ziouv nyei zien leiz nyei mienh oix duqv longx. Mienh muoz-doic aac, meih sienx nyei fai? Se gorngv meih muangx Tin-Hungh nyei waac, se gorngv meih doqc Ziouv nyei Ging-Sou, se gorngv meih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, meih oix duqv longx. Se gorngv meih hoqc hiuv Ging-Sou nyei zien leiz, meih oix duqv longx. Meih hnangv naaic sienx nyei fai? Mbuo horpc zuqc hnangv naaic sienx, mienh muoz-doic. Maiv nangc lauh yie aengx oix nqamv nzunc lungh caux baamh gen, koiv caux ndau. Aengx gorngv duqv nyungc se Tin-Hungh oix dingc zuiz. Mbuo oix buatc ninh zuov jienv gorngv taux houx nqaang ninh nyei hnoi wuov nzunc domh naanc zingh. Liuz Giduc aengx daaih liepc 1000 hnyangx zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Naaic yaac benx Tin-Hungh nyei hnoi nyei jauv. Naaic se dongh Ziouv aengx nzuonx daaih liepc 1000 hnyangx taaih baengh yiem naaiv baamh gen nyei jauv. Yie ziouc bun naaiv norm biauv maaih njang-laangc buangv nzengc. Maiv gunv oix maaih Saa^lo^morn ceix daaih nyei singx dinc fai Se^lupv^mbaa^mben ceix daaih aengx caux Helotv ceix daaih nyei, Tin-Hungh buatc ceix daaih nyei norm-norm singx dinc se benx hnangv yietc norm hnangv. Ziouv Yesu Giduc bieqc mingh naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv, maiv gunv ninh cuotv seix benx dauh baamh mienh, yaac maaih njang-laangc. Nqa'haav Ziouv Yesu Giduc cuotv seix liuz 70 hnyangx wuov hnyangx, AD 70, Helotv ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv corc maiv gaengh ziangh, yaac zuqc Lomaa nyei jun-baeng Tailatv baaix waaic nzengc. Yiem naaic daaih maiv maaih mienh aengx ceix jiez. Mv baac hoz nqaang yiem naaic deix dorngx aengx maaih siang-ceix zaangc Ziouv nyei biauv. Yiem jienv mingh taux Domh Naanc Zingh hnoi nqa'haav, 1000 hnyangx nyei lungh ndiev aengx yiem naaic ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Hnangv Tin-Hungh gorngv maaih hnoi naaiv norm singx dinc oix buangv nzengc njang-laangc weic zuqc ziux ninh mangc, m'daaih benx yietc norm singx dinc hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv Giduc aengx nzuonx daaih nyei hnoi, baamh gen oix buangv nzengc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Yiem Matv^taai Sou 24 zaang 30 yiemc gorngv, Wuov zanc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei jangx-hoc oix yiem wuov lungh cuotv daaih. Lungh ndiev maanc fingx mienh ziouc bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Ninh mbuo duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maaih qaqv caux domh njang-laangc yiem wuov mbuonx njiec daaih. Naaiv yiemc se gorngv taux Baamh Mienh nyei Dorn nyei jangx-hoc oix yiem wuov lungh cuotv daaih, aengx liemh zeih gorngv taux ninh nyei njang-laangc. Yie sienx ninh nyei njang-laangc oix yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv norm singx dinc se dongh mbuo heuc Domh Naanc Zingh hnoi nyei singx dinc. Mv baac Giduc aengx daaih yiem baamh gen nyei hnoi nyei singx dinc maiv zeiz yiem Domh Naanc Zingh hnoi mienh ngaengc ninh nyei singx dinc. Giduc daaih nyei hnoi yaac maiv maaih Giduc nyei win-wangv nyei miuc-fangx yiem naaic aqv. Mv baac Giduc ganh oix yiem. Giduc ganh oix gunv naaiv lungh ndiev 1000 hnyangx. Yie oix nqamv maanc guoqv. Ih zanc aqc duqv sienx maiv maaih domh wuov dongz gauh camv loz-hnoi. Baamh mienh mborqv jiex domh jaax nyei da'yietv caux da'nyeic nzunc. Lungh ndiev hnangv haaix nor faanv nqamv maanc guoqv. Yiem naaic daaih yaac maaih camv nzunc nqamv maanc guoqv. Maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic mborqv domh jaax, saeng-eix la'nyauv nyei jauv lo haaix. Maaih naaiv yietc zungv sic maiv haih bieqc caux hoz nqaang nqamv maanc guoqv nyei jauv. Ih jaax hnoi yiem 2025 naaiv, jiex daaih mbuo duqv buatc mborqv jaax nyei jauv, Ukraine caux Russia mborqv jienv jaax yiem, taux ih zanc yaac maiv dingh. I^saa^laa^en caux Iran caux Aa^lapv, Hamas caux mborqv jienv jaax. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hoqc porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Naaiv deix Ging-Sou zungv gorngv taux Ziouv oix nqamv maanc guoqv, ziex nyungc oix lunc jienv mingh. Setv mueiz nyei hnoi maiv haih maaih taaih-baengh. Mv baac Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi cingx daaih haih maaih taaih-baengh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih hnamv daaih ih jaax hnoi maaih taaih-baengh nyei fai? Maiv maaih. Taaih deic caux เขมร fai Kampuchia korv jangx mborqv jienv jaax jiex daaih, dingh deix hnangv mv baac maiv gaengh ziangx nzengc. Mienh muoz-doic aac, naaiv lungh ndiev za'gengh goiv yienc jienv mingh, bun mbuo oix zuqc mbenc ziangx. Tin-Hungh gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Maiv nangc lauh yie oix nqamv nzunc lungh caux baamh gen, koiv caux ndau. Yie oix nqamv maanc guoqv maanc guoqv nyei mienh nyei dinc ziouc bieqc daaih. Yie ziouc bun naaiv norm biauv maaih njang-laangc buangv nzengc. Naaiv se benx Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv oix nqamv lungh ndiev. Maaih hnoi Ziouv oix daaih. Hakv^gai 2 zaang 8 yiemc. Hakv^gai 2 zaang 8 yiemc Ging-Sou gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Jiem se yie nyei, nyaanh yaac yie nyei. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Nernh Jiex nyei Tin-Hungh gorngv, Jiem se Tin-Hungh nyei, nyaanh yaac yie nyei. Maiv zeiz meih nyei oc. Maiv zeiz yie nyei oc. Nyungc-nyungc benx Ziouv nyei. Ziouv zeix daaih bun meih goux mangc, bun yie goux mangc, bun meih longc yiem naaiv baamh gen, bun yie longc yiem naaiv baamh gen, weic yungz maengc, weic fu-sux Tin-Hungh, weic longc naaiv baamh gen hnangv. Mienh muoz-doic, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Jiem se yie nyei, nyaanh yaac yie nyei. Maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv Mbuo oix nanv jienv jiem, nanv jienv nyaanh taux daic dorh jienv mingh duqv. Mbuo maiv haih dorh haaix nyungc mingh duqv. Nyungc-nyungc benx Ziouv nyei. Maanc guoqv mienh nyei zinh zoih se jiem caux nyaanh. Wuov zanc Saa^lo^morn ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv, oix zuqc longc la'bieiv-jaaix caux jiem 200 sinx ndorn oc, fai dollar, 200 sinx dollar. Za'gengh jaaix haic, zeiz nyei fai? Da'faanh meih doqc Hungh Douh Sou caux Zunh Doic Douh Sou nor, ziouc buatc hnangv Saa^lo^morn maaih jiem camv haic nyei, zeiz nyei fai? Ne^mbu^katv^netv^saa mingh caangv Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc, yietc zungv zinh zoih hnangv nor, zuqc guaatv mingh nzengc. Maiv gunv ndongc haaix jaaix maaih jaax-zinh haic nyei zinh zoih, yiem Ziouv nyei singx dinc yietc zungv zuqc Ne^mbu^katv^netv^saa sortv nzauz nzengc, sortv guangc nzengc, nzuonx dorh mingh bieqc Mbaa^mbi^lon mi'aqv. Yiem Da'nyeic Hungh Douh 20 zaang 12 mingh taux 17 gorngv, taux Mbaa^mbi^lon hungh nyei douh fienx mienh daaih lorz Yu^ndaa nyei hungh He^se^ki^yaa. He^se^ki^yaa ceng-hlo bun ninh mbuo nduov mangc nzengc ninh siou jiem nyaanh nyei dorngx. Ninh mbuo oix haic nqa'haav ziouc mingh caangv Ye^lu^saa^lem Zingh, yaac dorh yietc zungv jiem mingh Mbaa^mbi^lon. Gengh zien nyei Mbaa^mbi^lon Guoqv oix haic jiem. Maanc guoqv mienh yaac oix. Lungh ndiev mienh haaix dauh yaac oix jiem. Meih, yie, mbuo mouz laanh mienh oix jiem. Mv baac oix zuqc maiv bun jiem hoic mbuo nyei maengc, maiv bun jiem baeng mbuo nyei lingh wuonh, nduov mbuo ndiqv zuqc ndorpc. Jiem se yie nyei, nyaanh yaac yie nyei. Lungh ndiev nyei yietc zungv jiem nyaanh benx Tin-Hungh nyei. Hoz nqaang yaac maaih camv dorng zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Yie hiuv duqv 1000 hnyangx nyei lungh ndiev zaangc Tin-Hungh nyei biauv za'gengh maaih njang-laangc haic. Hakv^gai da'nyeic zaang da'juov yiemc Ging-Sou gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Ih zanc naaiv norm biauv nyei njang-laangc oix gauh hlo zinh ndaangc wuov norm nyei njang-laangc. Yiem naaiv norm dorngx yie oix ceix baengh orn. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv. Hoz nqaang naaiv norm 1000 hnyangx nyei lungh ndiev nyei singx dinc gauh maaih njang-laangc yaac gauh hlo zinh ndaangc wuov norm. Gauh hlo Saa^lo^morn nyei yaac gengh gauh hlo ih zanc ninh mbuo ceix jienv nyei singx dinc. Yiem naaiv norm dorngx gorngv taux liepc singx dinc nyei dorngx. Yiem naaiv norm dorngx yie oix ceix baengh orn. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Giduc aengx daaih nyei hnoi, ninh nyei zaux oix caaiv njiec ga'lanv mbong. Ninh bieqc zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei ziangh hoc baamh gen ziouc baengh orn nyei, weic zuqc ninh benx baengh orn nyei hungh dorn. Wuov zanc ninh oix bun baamh gen baengh orn nyei. Maiv gunv hnangv haaix nor, m'nziex naaiv gorngv taux Giduc daaih da'yietv nzunc baamh mienh ziouc duqv baengh orn. Naaic se bun baamh mienh caux Tin-Hungh jiu tong horpc maaih baengh orn. Hnangv Baulo gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Lomaa Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc. Ih zanc ninh yaac ceix dongh hnamv maiv zaaic nyei baengh orn bun sienx ninh nyei mienh. Ninh daaih da'yietv nzunc weic dorh naaiv nyungc baengh orn daaih. Yesu daaih weic bun meih, bun lungh ndiev mienh maaih taaih-baengc, maaih baengh orn. Mv baac hoz nqaang ninh oix ceix baengh orn bun baamh mienh, benx dongh baamh mienh qiemx zuqc maaih nyei. Ninh gorngv, Jiem se yie nyei, nyaanh yaac yie nyei. Eix leiz se nyungc-nyungc ga'naaiv benx ninh nyei m'nziex naaiv gorngv taux yiem Se^lutv^mbaa^mbel nyei ziangh hoc maiv maaih jiem nyaanh dorngx singx dinc, mv baac 1000 hnyangx nyei lungh ndiev oix maaih zinh zoih camv dorngx. Hnangv naaic, naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux setv mueiz hnoi, Giduc oix liepc 1000 hnyangx nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh oix yiem Hakv^gai nyei lungh ndiev ceix siang-singx dinc wuov deix mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo hnamv taux singx dinc nyei jauv, hnangv ninh maaih weic singx dinc setv mueiz nyei eix leiz fai za'eix. Hnamv daaih meih caux yie buatc mbuo ih jaax yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc hnangv Tin-Hungh nor mangc taux ninh maaih weic mbuo yietc liuz nyei za'eix. Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, haaix dauh haih caux mbuo doix-dekc? Haa^le^lu^yaa! Maiv dungx laaix ih jaax nyei jauv namx hnyouv fai maiv lamh hnamv. Daaux nzuonx oix zuqc bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Yiem Scotland nyei deic-bung maaih dauh zunh doz mienh hnyouv namx ziouc fungx fienx tov cuotv gong, weic zuqc wuov hnyangx kungx maaih Bobby Mumford goiv hnyouv sienx. Ninh maiv hiuv gorngv Bobby Mumford se benx feix-ziou nyei domh haengh douh. Naaic dauh zunh doz mienh funx daaih wuov hnyangx, ninh zoux maiv cuotv haaix nyungc, mv baac benx ninh zoux duqv longx jiex nyei hnyangx, weic zuqc ninh duqv ceix dauh zunh doz mienh Bobby Mumford zoux Ziouv nyei gong zoux haengh douh. Maiv gunv ninh buatc ninh ganh zoux maiv cuotv haaix nyungc. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh daav ziangx nyei za'eix weic mbuo zoux. Mbuo oix zuqc longx-longx nyei hnamv taux Tin-Hungh nyei za'eix weic mbuo nyei maengc. Maiv gunv mbuo buatc haaix jangx zoux maiv cuotv haaix nyungc, mv baac maiv dungx namx hnyouv, maiv dungx suei, maiv dungx guangc. Daaux nzuonx mbuo gunv nanv jienv Ziouv nyei gong, ziepc zuoqv nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Souv wuonv fu-sux jienv mingh taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, dongh mbuo corc maaih maengc ziangh nyei ziangh hoc, oix zuqc nanv jienv Ziouv nyei gong fu-sux Tin-Hungh jienv mingh. Maiv gunv kouv ga'naanh yaac maiv dungx guangc, taux Ziouv daaih nyei hnoi fai taux mbuo leih naaiv baamh gen. Weic zuqc Ziouv nyei za'eix dongh weic mbuo mouz laanh mienh oix zuqc zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh, hlang jiex nyei Ziouv, dongh meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh nyei Ziouv aac, ih zanc yie mbuo laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh caux yie mbuo dongh yiem, weic Ziouv laengz nyei waac. Ziouv oix caux sienx Ziouv nyei mienh yietc liuz yiem. Tov Ziouv tipv qaqv mouz laanh mienh. Ziouv laengz caux yie mbuo yiem, maiv dungx gamh nziex. Tov Ziouv caux dongh yiem, dongh lengc jeiv ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo souv wuonv gan longx meih Ziouv Tin-Hungh, maiv dungx guangc sienx fim nyei jauv, maiv dungx guangc jiu-baang, maiv dungx guangc Ziouv Ging-Sou nyei waac, maiv dungx guangc Tin-Hungh nyei gong, dongh Ziouv heuc fai paaiv zoux nyei gong, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Weic zuqc Ziouv gorngv, Yie nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo mbu'ndongx, maiv dungx gamh nziex. Nernh Jiex nyei Ziouv oix caux dongh yiem, yietc liuz caux sienx Ziouv nyei mienh yiem, taux maanc gouv maanc doic. Ziouv aac, laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nyei Ging-Sou orqc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 50000。